Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan Autodesk InfraWorks 360 tarkvara teemat. Täpsemalt siis me vaatame, kuidas InfraWorks mudeli saab nüüd AutoCAD Civil 3D tarkvarasse. Varasemas videos on saanud teha näide Pärnu linna mudeli kohta ja ma jätkan sellest samast mudelist olukorras, kus minu soov on saada nüüd seda infot ka AutoCAD Civil 3D tarkvarasse. AutoCAD Civil 3D tarkvaras on kaardipõhist infot saanud alla võtta väga erinevat moodi. Mingil hetkel oli kättesaadav ka Google või Google Earth kaardirakendus. Viimastest versioonidest on aga meile tuttav Microsofti Bing kaardirakendus. Olulisem on aga siin siis rõhutada seda, jah, et mul on võimalus see InfraWorks mudel üle kanda ka AutoCAD Civil 3D tarkvarasse. Enne kui ma ka AutoCAD Civil tarkvaras seda mudelit avada püüan, ma kontrollin ka üle koordinaatsüsteemi sellepärast, et AutoCAD Civil 3D eeldab meilt ka koordinaatsüsteemi paika panemist. Seega ma lähen InfraWorks tarkvaras siin ülesse vasakuse nurka, võtan Settings and Utilities ja seejärel on vertikaalmenüüs mul nupp Model Properties. Klik selle. Ma panen tähele, et ma olen selles dialoogis juba korra olnud ja olen siis sealistanud koordinaatsüsteemi kui EST97. Tähelepanu tasub juhtida ka sellele, et mul on võimalus siis koordinaatsüsteemi muuta siin samas dialoogis. Hetkel lähen siit dialoogis lihtsalt kanseliga välja. Nüüd selleks, et ma saaksin AutoCAD Civil 3D tarkvaras sisuliselt seda sama InfraWorks mudelit avada, ma peaksin InfraWorks 360 esmalt sulgema. Ja sulgemine tähendab siis antud hetkel seda, et kas ma avan mõne teise InfraWorks mudeli, sest selliselt seda mudelit lihtsalt kinni ei panda ja seda ma näen ka siin üleval riba peal. Seega ma sulgen mudeli siit punast ristist. Avan AutoCAD Civili ja loon ühe uue tühja joonise. Selleks, et AutoCAD Civil 3D tarkvaras saaksin avada InfraWorks mudelit, peab mul olema eelnevalt installeeritud Productivity Pack. Ka sellest olen varasemalt juttu teinud. Juhul kui see on installeeritud, kuvatakse see Toolspace ja Toolbox paanil, seejärel Subscription Extension Manager, Civil 3D Productivity Pack 1 ja leian siit ka Open InfraWorks Model. Mind hetkel huvitab siis Open InfraWorks Model käsk, teen siin parema klõpsu ja valin Execute. Kuvatakse dialoog ja selles dialoogis ma saan mõistagi osutada nüüd InfraWorks mudeli failile. Klikin nupul Open ja seejärel valin välja InfraWorks lokaalse mudeli faili ja klikin Open. Ma panen nüüd tähele, et leitakse sellest InfraWorks mudelis siis üles minu koordinaatsüsteem ja oluline on siin siis tähele panna, et Civil 3D tarkvaras ma pean samamoodi paika panema koordinaatsüsteemi. Ja no, arvata võib, et see on siis ilmselt see sama, mis ka InfraWorks mudelis. Mul on mugavalt olemas siin Set the Coordinate System, sest minu vaikimisi AutoCADi malljoonis koordinaatsüsteemi ei sisaldanud, sest ma panen selle siin samas dialoogis paika, Set the Coordinate System, ja mul võimaldatakse väga lihtsalt tegelikult üle võtta InfraWorks mudelis ole koordinaatsüsteem. Hetkel valin siis selle esimese Use InfraWorks Model Coordinate System. Seejärel on mul võimalik nüüd valida, kas ma soovin tervet InfraWorks mudelit üle kanda siia Civil 3D tarkvarasse või ainult mingit kitsamat ala. No, juhul kui me töötame mingis kitsamas alas, siis ei ole mõtet tervet mudelit üle kanda, nii et seda teen ka mina praegu siin. Valin Area of Interest ja seejärel klikin nupul Select Area. Mõne hetke pärast laetakse InfraWorksi mudeli ala ja mul on võimalus nüüd suurendada ja määratleda lähemalt mind huvitav kitsam mudeli osa. Võtan võibolla siit kesklinnast mulle huvipakkuva osa. Ehk valin lihtsalt nii-öelda raamiga selle kitsama ala. Seejärel võin juba klikkida siin all nupul Open Model. Laetakse objektid ja panen siis tähele seda, et InfraWorks mudelist tulevad üle maapinna mudelid ja ka sõiduteede telgjooned. Need on need punased jooned siin siis alignment. Kuid mis saab aga InfraWorks tarkvaras olevatest 3D hoonetest? Ka neid me saame üle kanda, kuid selleks me siis peame tegema ühe lisasammu InfraWorks tarkvaras. Seega ma teen AutoCAD Civil 3D tarkvara akna väiksemaks ja avan uuesti InfraWorks 360 tarkvara. Seejärel avan selle sama mudeli, Pärnu mudeli, suurendan mudeli samasse piirkonda, millele ma keskendun ka AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Ja seejärel ma ekspordin nüüd siit selle 3D mudeli info välja. Selleks ma lähen üleval vasakus nupuribal Settings and Utilities, klik sellel ja valin siit Export 3D Model. Kuvatakse dialoog
Export to 3D Model File. Kuna ma ei soovi kogu mudelit eksportida, siis ma kasutan siin Define Interactively ja kasutan selleks siis polygoni, teen selle kliki ja valin siit nüüd kesklinna osa, praktiliselt selle sama ala, mille ma valisin ka AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Kui ala on määratud, siis ma panen tähele uuesti ka siin endiselt seda koordinaatsüsteemi ja oluline on rõhutada ka sellel offset väärtusel, kuna ma ikkagi tahan saada seda infot õigesse koordinaadistikku, siis ma ei soovi kasutada Origin Extent sätted, vaid võtan siit Use Define ja panen kõik need siin nulliks, X-i ja Y-i. Põhimõtteliselt on võimalik nende väärtuste abil ka mudeli paigutust veidi korrigeerida, aga hetkel me eeldame, et kõik on korrektne. Seda eelnevat sätted Extent pigem võib kasutada siis, kui me tahame seda infot näiteks 3ds Maxi eksportida, kus siis ei ole meil otseselt tegemist koordinaatsüsteemiga. Nüüd Target Files. Ma soovin ainult ühte kindlat sisu eksportida, seega ma võtan siit Multiple Files ja antud juhul võtan ära linnukse Ground eest, jätan alles ainult Buildings. Nüüd lisaks ka siin rea lõpus klikin Change Target File, ehk siis kuhu kohta ma soovin seda salvestada, näiteks lihtsalt tgetta, Save ja seejärel Export. FBX file on sellega loodud, InfraWorks tarkvara teen nüüd väiksemaks ja liigun uuesti AutoCAD Civil 3D tarkvarasse. Selleks, et saaksin nüüd seda 3D infot ka Civil 3D joonisele, ma valin riba pealt Insert, seejärel Import, valin tgetta, ehk siis asukoha, kuhu ma parasjagu selle faili salvestasin, buildings.fbx ja open. Avanevas dialoogis ma pean tähelepanu juhtima ka asjaolule, et me üldjuhul eeldame, et ühikute süsteemid on meil samad, seega me peame kasutama siin üks ühele. Ei soovi seda kindlasti infot tuua sisse blokina, insert file as block, nii et linnukes siin ei ole hetkel ja vajutan OK. Ja ma näengi, et see 3D info tuleb üle. Võibolla võiksin nüüd ka selles kaardirakenduses siis keskenduda kitsamale alale. Selleks ma valin riba pealt geolocation, valin capture area ja valin selle sama ristküliku praktiliselt, millest ma hetkel olen huvitatud ja seejärel online map sektsioonis valin map hybrid ja map off. Nii et mulle kuvatakse nüüd ainult selle kitsama osa kaardi osa. Lisaks ma võin liikuda siin Civil 3D tarkvaras prospektopaanile. Ma näen, et selle esmase mudeli ülekandmise käigus on loodud mul erinevad pinnaobjektid ja antud hetkel ma ei soovi näiteks näha existing transportation pinnaobjekti. Teen siin parema klõpsu, võtan surface properties ja seejärel dialoogis surface style võtan no display. Apply ja OK. Ja seejärel on mul võimalik juba seda mudelit vaadata ka erinevate teiste AutoCAD Civil 3D töövahenditega, kas siis muudan ära visuaalse esitusstiili või valin näiteks hooned, võibolla ka maapinna mudeli ja seejärel kasutan Object View töövahendit. Nii et selliselt on võimalik AutoCAD Civil 3D tarkvarasse üle tuua seda olemasolevat olukorda, et siis seejärel juba alustada detailsema disainiga.